Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan Rumah Gupi Makassar. Jadi, video kali ini kita cuma mau display empat jenis gapi yang ramai di farm kita. Yang pertama, di sini ada jenis tuxedo koi. Dengan ciri khas merah pada sebagian kepalanya. Terus di bagian tengah ini ada jenis Black Moscow. Coba kita ambil. Oke, ini jenis Black Moscow. Terus berikutnya ada jenis AFR. Dan di sebelahnya ada jenis albino full platinum. Oke, ini dia empat jenis gapi yang lagi rame di farm Rumah Gupi Makassar. Kita pakai ndak isi. Ini.